Anhte a chyum jawng gaw hkalup sasana chyum jawng nga hte maren, sasana hpe madung tawn ai chyum jawng re. Sasana kaw pyi hkalup sasana, anhte kaji kawoi ni a makam hkringhtawng, Chyum laika a makam hkringhtawng hpe npawt tawn nna, sharin achyin ai sasana chyum jawng re. Dai majaw, ginwang kasa, KBC kasa, MBC kasa ni hte lata gindun, KBC Karai Masa magam dap chyum jawng zunlung hpung ni hte lata gindun let, sasana hpe madung tawn nna, sharin achyin ya nga ai chyum jawng re. Mungkan ndai hpaji hkrai, prat mahtang dep dik ai hpaji hte, shinggyim wuhpawng hpe hpaji hte gawgap nga. Sutgan yawng hta grau ai sutgan, yawng mayawng hpe galai shai lu ai, hpaji hpe sha tsawra nga ai. Shi lang na Myitkyina ginwang hkalup sasana chyum jawng, Myitkyina Baptist Mission School, MBMS jawng yu poi shiga. Myitkyina ginwang hkalup sasana chyum jawng a shi lang na jawng awng pru lamat shagrau sha-a nawku hpawng hpe, 2023 ning, February 18 ya shani, Myitkyina ginwang Chyum Jawng Wang, Lumyang Gawk Nu hta angwi apyaw galaw la lu sai re. Shawng nnan hku nna, Chyum Jawng Up Hkang Komiti a Trustee ningbaw Rev. Doctor Daikri Sanghkum hku nna hkalum ga tsun let, awng pru lamat jaw shagrau nawku hpawng hpe hpang wa lu sai. Myitkyina ginwang hkalup sasana chyum jawng MBMS gaw, Myitkyina ginwang a chyum jawng langai rai nna, hkalup sasana hta ap nawng daw jau wa lu hkra, sharin achyin ya nga ai rai nna, aten hpring sharin sara sara num ni marai 11, aten chyen sharin sara sara num marai masum hte jawng ma ni hpe masat da ai sharin ten hpring hpring sharin shalat ya nga ai hku re. Myitkyina Baptist Mission School, MBMS a 2022, 2023 jawng lung shaning hta awng pru la lu sai jawng ma ni gaw, Diploma in Ministry, Dip Min marai manga, Diploma in Theology, Dip Th marai mali hte, Licentiate in Theology, LTh marai 14, yawng marai 23 awng pru la lu sai. Shakawn sai, shakawn sai, shakawn kungdawn Dai ning awng pru jawng ma ni kaw nna ningtawn katsi lu mat ai gaw, hpaji ningtawn katsi Academic Award hpe Namdaw Dai Hkawng LTH, ningbaw ningla katsi Presidential Award hpe Wang Hte Lum Hkawng LTH, sasana ningli kasi Mission Award hpe Share Zau Awng Dip TH ni kaw nna hkam la lu sai re. Dai ning na Awng Pru mungga hpe hpaji ningtawn kasi Academic Award lu mat ai LTH pang na Namdaw Dai Hkawng kaw nna anhte a makawp ningkang ngu ai ga baw hte htawn tsun lai wa sai. Dai ni anhte ni, Karai Kasang hpe e anhte ni gara hku kamsham nga ai kun? Gade ram wa Karai Kasang hpe e kamsham nga ai kun? Gara shara kaw e Karai Kasang hpe e tawn da nna me e, kaning re ai hkying ten du wa yang she anhte ni kamsham myit ni kaba wa ai, kaba ai, gara shara kaw tawn da nna Karai Kasang hpe kamsham nga ai kun ngu hpe anhte ni dai ni myit yu ga. Ndai Chyum daw hta e tsun da ai Karai Kasang gaw Abraham hpe tsun ai, hkumhkrit, ngai na a makawp ningkang re ai, nang lu la na shabrai kaba la nngai, nga nna me Karai Kasang tsun ai. Shi lang na Awng Pru Lakmat shagrau sha-a nawku hpawng hta, Doctor Lahpai Seng San, sharin shara KTCS kaw nna, Yesu tsun ai hte maren hkan galaw shadik ga, ngu ai hkrung ai mungga ga baw hte, dai ni du sa ai nu wa ji nban ni hte awng pru la lu sai jawng ma ni yawng hpe n-gun jaw lai wa sai. Dai ni na jawng awng pru shagrau sha-a nawku hpawng hta, jawng up hkang komiti ni, Myitkyina ginwang ningbaw ningla mu gun ni, sharin shara shara num ni, jawng ma kanu kawa ni hte laksan saw shaga da ai manam ni yawng marai 200 jan sa du kabu lawm ai lam shiga na lu ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Htum chye ai nhprang sut rai nna, hpaji hpe sha tsawra nga ga. Hpaji hpe tsaw ya, hpaji hpe tam ra, hpaji lu hkra shakut la nga ai, kawsi ai ten ni shara, tsawm ai fashion ni hpe loi she yawm ga. Hkap dik yin ai rai ni hpe naw yu shalai, salu salan ni pri hte shakut yang.